Donc, à la dernière partie, tu as l'œsophage, l'œsophage abdominal. Il dit soit تحت l'œsophage thoracique. Comme on a l'œsophage thoracique, il traverse le diaphragme, يقطع le diaphragme par l'hiatus oesophagien, اللي هو هذيك الثقبة اللي جاية في le diaphragme, اللي يدخل منها l'œsophage. Ultimement, يكون عندنا le dernier rétrécissement تاع l'œsophage. يولي لنا من œsophage thoracique يرجع œsophage abdominal. Par l'intermédiaire du diaphragme, عن طريق الوسيط اللي هو le diaphragme, l'œsophage abdominal répond à l'aorte qui est en arrière et à droite. Avec l'œsophage abdominal, il répond معناها يواجه soit l'aorte qui est en arrière et à droite. L'aorte تكون موراه et à droite تاعو. En avant, هادوما لهنايا نقراو les rapports. En avant, نلقاو le pneumogastrique gauche. Le pneumogastrique gauche à la face postérieure du lobe gauche du foie. نلقاو en avant أمام l'œsophage abdominal, le nerf pneumogastrique gauche à la face postérieure du lobe gauche du foie. يوجه للثاني la face postérieure اللي هي الواجهة الخلفية تاع le lobe gauche du foie. على بالنا بلي le foie est constitué de plusieurs lobes. La lobe gauche du foie هي اللي تكون la face postérieure تاعها تكون توجه لي en avant l'œsophage abdominal. En arrière, il repose directement sur les piliers diaphragmatiques gauche. كيما قرينا في le cours تاع le diaphragme. دقيقة. هادوما نقولوا هادوما زعما les vertèbres تاعنا. قرينا حنايا بلي في الديافراغم عندنا هذاك الشكل اللي داير هكا تاع لو ديافراغم. بعدا يوريونا هادوك لي بيليي برينسيبال لي بيليي اكسيسوار. لهنايا الياتوس اورتيك ولهنايا الياتوس اوسفاجيان ويروح لو ديافراغم تاعنا. هدايا واش قالك لوزوفاج تاعنا il repose directement sur le pilier diaphragmatique gauche. هادي c'est une vue antérieure. هذا هو le pilier diaphragmatique gauche. تسمى l'œsophage كي يحبط il repose تسمى يتموضع directement sur le pilier diaphragmatique gauche اللي هو هذا. Et il est parcouru par le pneumogastrique droit. ويكون تاني متتبع هذاك l'œsophage تاعنا le nerf pneumogastrique droit. À gauche ou à droite, نروحو à droite, قالك le bord de l'œsophage est longé par le petit épiplomb. قالك le bord droit de l'œsophage تاعنا يكون longé ممتد par le petit épiplomb. هذا le petit épiplomb نلقاوه في الكور تاع le péritoine. هاوليك هادي هي تصويرة نديرو كي شغل تصويرة. هنايا عندنا لاغات طيحان. عندنا لاغات. هنايا l'orifice supérieur تاع l'estomac. l'orifice supérieur تاع l'estomac. ولهنايا مغطيينهم le péritoine viscéral. Le péritoine هو كي شغل péricarde. برك le péricarde يغطي لنا يغطي لنا القلب والبيريتوان يغطي لنا لي فيسيرال الأحشاء. هدايا البيريتوان فيسيرال. بعدا يرجع لنا بيريتوان باريتال. هنايا لوريفيس سوبيريور دو ليستومون ولهنايا لاغات. هدايا اللي جاي لهنايا هذا هو لو بيتي ايبيبلون. هذا هو لو بيتي ايبيبلون. تسمى هدايا اللي نلقاوه à droite du bord droit du l'œsophage. نلقاو le petit épiplomb. وحنا في le bord gauche ولا à gauche de l'œsophage نلقاو le ligament triangulaire gauche du foie. Le foie تاعنا هو un organe مكون من plusieurs lobes. هذوك les lobes لاصقين ما بيناتهم par des ligaments. ligament اللي جاي à gauche de الليغامون هذاك اللي يربط لنا لا لوب غوش تاع لو فوا تاعنا مع اون اوتر لوب
هذاك هو le ligament triangulaire جاي الشكل تاعو كشغل مثلث. هذاك le ligament هو اللي جاي في le bord gauche تاع l'œsophage abdominal. نحو دوكا la vascularisation et l'innervation de l'œsophage abdominal. نبداو بلي زارتير. قالك les artères تاع l'œsophage abdominal. L'œsophage abdominal est irrigué par les rameaux issus de l'artère coronaire stomachique. L'artère coronaire stomachique, c'est une artère qui dénote la vascularisation de l'estomac. L'artère coronaire stomachique, تمد لنا des rameaux, تفرعات. هذوك التفرعات يديروا لنا l'irrigation de l'œsophage abdominal. Les veines, les plexus veineux, تسمى الشبكة تاع les veines اللي تكون محيطة بالأوزيفاج أبدومينال se drainent vers la veine coronaire stomachique. يتفرغوا كامل في une seule veine اللي هي la veine coronaire stomachique. Les lymphatiques, les ganglions para-osphagiens اللي هما عبارة عن des ganglions ولا des nœuds lymphatiques يكونوا para-osphagiens تسمى محيطين بالأوزيفاج vont se drainer vers les ganglions coronaires تاع l'estomac et spléniques تاع la rate. تسمى هاد لي غونغيليون para-osphagiens محيطة بالأوزيفاج va se drainer تسمى تصرف من طرف لي غونغيليون كورونير اللي هما لي غونغيليون تاع l'estomac et les ganglions spléniques اللي هما لي غونغيليون تاع la rate. L'innervation, elle est assurée par les nerfs vagues et le sympathique. L'innervation de l'œsophage abdominal est assurée par les nerfs vagues droite et gauche et la chaîne sympathique. La chaîne sympathique qui dénote l'innervation involontaire de l'œsophage abdominal. Une conclusion, l'œsophage est le segment du tube digestif هو عبارة عن قطعة من tube digestif qui relie le pharynx تربط لي le pharynx مع le cardia de l'estomac. Le cardia de l'estomac هو l'orifice supérieur تاع l'estomac. L'orifice هاي اللي l'estomac تاعنا هادي l'estomac. هنايا l'orifice supérieur تاعها هنايا وين يلصق l'œsophage تاعنا. هاد l'orifice supérieur يعيطوا له le cardia تسمى l'œsophage يربط ما بين le pharynx et le cardia تاع l'estomac. L'œsophage possède 3 portions يتكون من 3 أجزاء reflétant les 3 régions anatomiques. بينا les 3 régions anatomiques جو جاية متطابقة مع les régions anatomiques تاع الكور تاعنا. La région cervicale تقابلها l'œsophage cervical, la région thoracique تقابلها l'œsophage thoracique et la région abdominale تقابلها l'œsophage abdominal. هذا وش فيه الكور. Et je vous remercie.